Voilà, ech géif Iech dann begréissen fir eis Gemengerotssitzung haut um 28. Abrëll. Mir hunn haut, contrairement zu dem leschte Gemengerot, e relativ kuerzen Ordre du jour. Mir wollten awer dëse Gemengerot trotzdem bäibehalen, fir dass dann och net deen nächsten erëm géif ze vill iwwerfëllt ginn. Voilà, den éischte Punkt um Ordre du jour betrëfft eise Gemengebudget, wou mer eng Rei Crédits supplémentairen, awer och eng Recette supplémentaire misste stëmmen. An ech géif och zu all Punkt do verschidden Explikatiounen ginn. Den éischte Sous-Punkt, dat ass e Crédit supplémentaire fir Frais cadastraux et mesurage. Do geet et ëm eng Augmentatioun vun deene, vun deem Kredit, dee mer am Budget stoen haten. Mir haten do virgesinn am Budget 2025 25.000 Euro. An et huet sech elo erausgestallt, mir sinn amgaangen e Cadastre vertical ze maache bei der Maison régionale, dat virun allem fir kënne propper Dekonten ze maache par rapport zu alleguerten de Locatairen, déi an der Maison régionale dra sinn an deen, deen déi Facture, déi do wäert opkommen, mir haten do am Ufank e Contrat de base vu 14.200 Euro hors TVA, do ass elo en Avenant proposéiert gi well awer déi Aarbecht vun deem Bureau d'études, deen eis de Cadastre vertical mécht, méi opwenneg ass, soudass mer elo do op 19.200 Euro kommen, wat dann TTC e Montant gëtt vun 22.000 Euro 500, déi mir an deene 25.000 Euro, déi mer initial virgesinn haten, nach net mat dran haten. Mir hunn eigentlech déi Frais cadastraux et mesurage ass e Montant, deen am Budget dragesat gëtt fir all méiglech och Mesuragen oder Kadasterfraisen, déi géifen opkommen. Dat heescht, dat ass éischter en, soen ech emol, e bëssen e Fourre-tout, wou mer dann iwwert dee mer kënnen déi dote Saachen huelen. An do war de Cadastre vertical vun der Maison régionale net dran, soudass mer eben hei géife proposéieren, e Crédit supplémentaire vun 22.500 Euro nozestëmmen. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dëse Crédit supplémentaire zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Den zweete Sous-Punkt par rapport zum Budget ass e Crédit supplémentaire fir Outillage an Matériel de sécurité a Relatioun mat eiser Grondschoul. Hei handelt et sech ëm en neie Kredit, deen net virgesi war. An do ass opgefall bei de periodesche Kontrollen an der Grondschoul, dass mer nach e Matériel d'évacuation bräichte fir Kanner mat Behënnerung. Dir wësst, dass mer och notamment engersäits wat d'CDI betrëfft, awer och an dem normale Schoulbetrib mol och dat eent oder dat Kand hunn, anert Kand hunn, wat am Rollstull ass oder wat och net gutt zu Fouss ass. An hei hate mer notamment Matelas d'évacuation net an eisen Outill'en, déi mer sur place hunn, wann am Noutfall eng Kéier esou eppes gebraucht gëtt an d'Schoul misst evacuéiert ginn. Duerfir ass, muss hei en neie Kredit gestëmmt ginn an do proposéiere mer dann e Crédit supplémentaire an Héicht vu 6.000 Euro fir dat Material, wou Der och d'Facture an dem Dossier leien hutt. Ginn et do Froen? Da géif ech dëse Crédit supplémentaire an Héicht vu 6.000 Euro zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Den drëtte Sous-Punkt vum Budget ass e Crédit supplémentaire, wat en Aménagement Centre récréatif, dat heescht um Séi, ugeet. Hei ass et esou, dass mer zwou Facteure vun der Firma Kohl Construction kritt hunn als Gemeng, déi an der Kontroll vun der Firma, wou opgefall ass, dass déi zwou Rechnunge vergiess gi waren. Dat ass eng Rechnung, déi de Bau vun där zweeter Bréck op d'Insel, wou d'Badegewässer ass, wou déi gebaut ginn ass. An dat zweet, dat war a Relatioun mat Aménagementer am Kader. Kader vun dem Badegewässer. Déi Facturen, déi hu mer elo erakritt, hate mer awer net budgetiséiert. Déi sinn och schonn vun, vun, dat sinn Aarbechten, déi elo net dëst Joer gemaach goufen, mee Dir kënnt Iech erënneren, déi Bréck, déi ass schonn, déi ass scho méi laang realiséiert, war awer dee Moment dunn net verrechent ginn. Duerfir geet et hei drëms, fir en neie Kredit ze stëmmen an Héicht vun am Ganze 55.200 Euro. Carole. Dat heescht, déi Suen, déi waren deemools dunn och net, nach, nach guer net virgesinn. Also ech weess, datt mer laang geschwat haten iwwert déi Bréck, wou mer d'Diskussioun haten, datt dat scho Wahnsinn ass, wat dat d'Gemeng Sue kascht, fir do eng Fluchbréck ze bauen, wou een net richteg agesäit firwat. Mee bon, ech mengen, dorops komme mer net méi zréck. Mee dat heescht, dat heiten, dat sinn elo déi Facturen, déi do elo eréischt erakommen, oder wéi? Ah, ech hu gemengt, et géif elo nach eppes Neies kommen. Okay. Den Dekont ass am Fong ofgeschloss an dat hei war net am Dekont dran. Okay. Dat heescht, et war, et war dran, am, am Devis war et dran, mee just well d'Rechnungen ze spéit komm sinn, hu mer se elo, hate mer se net am, am Dekont dran. Okay, gutt. Nee, dat heiten ass eng Facture, déi och elo esou spéit komm ass. Mir hunn misste bis Enn d'lescht Joer hu mer missten den Dekont och par rapport zum Badegewässer eraschécken, soudass déi heite Suen och net mat am den Dekont vun dem, un der Ufro vum Subsid mat dra waren. Voilà, wann et keng weider Froe ginn, ech menge mir mussen déi Rechnunge bezuelen, do komme mer net derlaanscht, mee mir hu se eben net budgetiséiert, duerfir musse mer se nostëmmen, fir datt mer se och kënnen am Endeffekt effektiv bezuelen. Voilà. Okay, da géif ech och dëse Crédit supplémentaire an Héicht vu 55.200 Euro zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann de véierte Sous-Punkt a Relatioun mat dem Gemengebudget. Dat ass e Subsid fir d'Associations culturelles. Mir hunn am Budget 2025 am Ganzen e Kredit do gestëmmt vun 160.000 Euro fir verschidden Associatiounen, déi mer an Iechternach hunn, ze ënnerstëtzen, ënner anerem Den ILEC, Den ILEC huet eng Konventioun, wou se e Subside annuel kréie vu 75.000 Euro. Hei ass am Fong e Crédit, eng Augmentatioun vum Kredit, déi mer virhuelen, nach réckwierkend wéinst dem Joer 2022. An deem Joer huet d'ILEC asbl een zousätzleche Subside extraordinaire an Héicht vu 25.000 Euro kritt. Dat kënnt Der Iech vläicht erënneren am Kader vun hirem 25. Anniversaire. An am selwechte Joer ass dee Subside ordinaire vu 75.000 Euro am Vertrag festgehale ginn. Problem ass awer, dass fir d'Joer 2022 keng 75.000 Euro ausbezuelt goufen, soudass mer dat elo zesumme mat dem ILEC festgestallt hunn, well si gemengt hunn, et géif e Retard ginn an de Payementer, a mir hu festgestallt, dass einfach ee Joer net bezuelt ginn ass. Sou, problematesch ass dat awer elo fir eise Budget, well mir mussen u sech elo dann zweemol 75.000 Euro bezuelen, well se fir d'Joer 2022 net bezuelt goufen. 75.000 Euro, déi mer awer elo net an eisem Budget virgesinn hunn. Dat heescht, et geet am Fong e bëssen ëm eng Regularisatioun fir de Subsid vun 2022, deen den d'ILEC asbl laut hirer Konventioun zegutt huet, och kann ausbezuelt kréien, soudass d'Propos déi wär, e Crédit supplémentaire an Héicht vu 75.000 Euro ze stëmmen, déi dann en supplément zu deenen 160.000 Euro, déi mer budgetiséiert hunn, géif dobäikommen. Wat awer net heescht, dass dat elo dann och d'nächst Joer esou wär, well d'nächst Joer si mer dann nees bei deene 75.000 Euro, wéi se eeben an der Konventioun festgehale goufen. Voilà, ginn et dozou Froen? Dann géif ech och dëse Crédit supplémentaire vu 75.000 Euro zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Jo, kuerz, jo. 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 Also, jo. Also, d'Trace ass u sech elo am Dossier schwéier ze maachen. Et gëtt engersäits d'Konventioun, déi ab 2022 leeft, mee et gëtt eebe kee Paiement fir 2022. Dofir gëtt et u sech elo. Keen Dokument. Mir hunn am Fong um Niveau Gemeng hu mir gekuckt, okay, hu mer déi 75.000 Euro fir 2022 niewent deene 25.000 Euro Anniversaire, hu mer déi bezuelt? A mir hu festgestallt, datt se net bezuelt goufen. An dowéinster géife mer dat eebe lo gäre regulariséieren. Voilà. Jo. Jo. Voilà. Jo, dat ass d'Explikatioun. Jo. Jo. Jo, okay. Gutt, da kéime mer op de fënnefte Sous-Punkt vum Gemengebudget. Dat ass e Crédit supplémentaire a Relatioun mat dem Projet Pop-up-Summer. Mir hunn an dem leschter Gemengerotssitzung hu mer e Montant gestëmmt vun 270.444 Euro zu Laaschte vun der Gemeng. Dee Montant huet sech zesummegesat aus engem aus Dépensen an Héicht vun 317.844 Euro a Recettë vu 47.400 Euro, wat dann engersäits d'Dépensë sinn, déi mer fir de Loyer fir d'Oploune vun de Commercefläche bezuelen, an anerersäits d'Recetten, déi mer aus der Sous-locatioun vun de Pop-up-Storen erakréien. Hei géife mer nach gären eng zousätzlech Dépense nostëmmen, déi am Kader ass vun der Kommunikatioun, déi mer wëlle maachen a Relatioun mat deem Pop-up-Konzept. An do geet et drëms, fir e Crédit supplémentaire an Héicht vu 14.465 Euro nozestëmmen. Firwat déi Suen, ronn 14.500 Euro? Do geet et engersäits ëm Kommunikatioun par rapport zum Projet, dat heescht Anzeig an der Sauerzeitung. Et geet awer och ëm Schaufensterbekleedung, dat heescht wou mer och an de Fënsteren eng Indikatioun maachen. Et geet ëm d'Bekliewung vum Pop-up Design. Dir wësst, dass mer an deem enger Pop-up-Surface, déi mer hunn, och schonn den de Marquage hunn vu Pop-up, deen drasteet. Dat ass an enger rosaer Faarf. Dat wëlle mer am Fong flächendeckend op alleguerten d'Pop-up-Geschäfter drop maachen, fir dass een erkennt, dass een an e Pop-up-Geschäft erageet. Da ginn et Grafikkäschten, déi souwuel mat der Bekliewung vun de vun de Fënsteren dobäi kommen, plus och d'Grafikkäschten fir alles wat Anzeige sinn. An do komme mer eeben estiméiert op e Montant vu 14.465 Euro TTC. Heizou wollt ech nach soen, mir hunn elo hei keng Recette virgesinn an deem, wat mer stëmmen. Mir haten awer en Echange, ech hat dat d'lescht Kéier och scho gesot, mat dem Wirtschaftsministère, deen och Suen zur Verfügung huet fir Gemengen oder Unions commerciallen, déi Projete maachen zur Förderung vun dem Eenzelhandel. A mir wäerten dem Ekonomiesministère dee komplette Budget a Relatioun mat dem Pop-up-Summer zoukomme loossen an hoffen dann drop, dass mer effektiv do nach eng Recette dann erakréien, mee déi ass relativ schwéier ze chiffréieren, well dat éischter eng Appréciation au cas par cas ass, wéi vill Subsid een do ka vun dem Wirtschaftsministère kréien. Mee dat heescht, zousätzlech zu der Dépense, déi dann elo och nach eng Kéier klëmmt, dat heescht, mir ware bei 270.444 Euro, déi mer d'lescht Kéier gestëmmt hunn, kéimen dann eben nach 14.465 Euro elo dobäi. Kënnt am Prinzip hoffentlech, wa mer dann do den Accord kréien, och eng Recette dobäi, fir dann e bëssen eng kleng Kompensatioun ze hunn par rapport zu den Dépensen, déi mer aktuell dann mat dem Projet Pop-up Summer hunn. Ginn et Froen zu dem Crédit supplémentaire? Ech ka vläicht nach soen, dass mer mat alleguerten de Proprietären elo Kontakt haten, fir hinnen am Fong engersäits och ze soen, dass mer dee Projet vum Pop-up-Summer hei unanime gestëmmt hunn. An alleguerten d'Proprietäre kruten entretemps och eng Offer geschéckt, fir matzemaachen bei dem Projet Pop-up-Summer. A mir hunn do ganz positiv Echoen. Déi éischt Kontrakter sinn och a menges Wëssens entweder ënnerschriwwen oder mir hunn zumindest scho mol de mëndlechen Accord, dass mer eis eens sinn, soudass mer am Moment dorobber hischaffen, dass mer awer an enger éischter Phas wahrscheinlech scho mol 5 bis 6. Surface-commerciallen hätten, déi géife matmaachen, wat eng gutt Noriicht ass. A mir hunn och schonn deen een oder deen aneren Eenzelhändler oder Kënschtler, déi scho sech, déi och schonn Intérêt gewisen hunn. Do géif ech einfach nach eng Kéier bei Iech den Opruff maachen, awer och bei jidderengem, dass wann Der Handwierker, Eenzelpersounen oder och kleng Betriber kennt, déi wéilte matmaache bei engem Pop-up-Summer, mir sinn effektiv Demandeur, fir nach deen een oder deen aneren do unzeschwätzen, fir dass mer dat kënnen erreechen, wat mer mat dem Konzept vum Pop-up-Summer wëllen erreechen, nämlech dass mer iwwert de Summer eng weider Offer schafen, fir dass mer dee Moment d'Surfaces commerciallen net eidel stoen hunn oder zumindest en Deel dovunner och nees kënne besetzen. Voilà, dat heescht, dat leeft am Moment ganz positiv. Ech hoffen, dass dat sech och esou konkretiséiert mat de Kontrakter, déi mer ënnerschreiwen. Carole. Voyant, als Fro, also ech war d'lescht Kéier jo net dobäi, wéi Der gestëmmt hutt, mee Dir hutt laang driwwer geschwat, ech hunn dat och alles nach nogelauschtert an krut d'Infoen. Mee wéi ech et elo nogelauschtert hunn, Carole, hat eppes mech interpelléiert. Do has de gesot, datt och vun eisen Iechternacher Betriber verschiddener sech ausgeschwat hate fir interesséiert gewiescht si fir och eng Surface Pop-up fir nach Saachen, net verkaaften oder eng Vitrinn ze hunn. An deem Kader sinn dann do alleguerten eis Iechternacher Betriber och ugeschriwwe ginn. Hutt Der do aktiv Reklamm dofir gemaach oder ass dat just an der Union geschwat gi gewiescht? Also mir haten effektiv en Aarbechtsgrupp am Virfeld vun der Gemengerotssitzung, wou mer d'lescht Joer, d'lescht Kéier eis gesinn hunn, wou de Comité vun der Union commerciale invitéiert war. Dat heescht, dat heescht de Comité vun der Union commerciale weess och Bescheed iwwert de Projet. Ech hu selwer mam President vun der Union commerciale geschwat, dass mir amgaange wären, déi Kontrakter mat de Proprietären ze maachen. Mir hunn awer selwer och intern hei decidéiert, dass mer nach keng Kommunikatioun no bausse géife maachen, soulaang wéi mer nach net d'Ënnerschrëft hätte vun de Proprietären. Dat heescht, mir wollte fir d'éischt eng gewësse Sécherheet hunn, wéi eng Surfaces commerciallen eis zur Verfügung stinn an dann effektiv aktiv och op op Eenzelhändler, op op eenzel Persounen, déi vläicht eppes Handwierkleches maachen oder Kënschtler duerzegoen. Mee et sinn awer trotzdem schonn eng Rei, déi sech direkt bei eis gemellt hunn. Bei der Union commerciale war et esou, datt d'Idee opkomm ass, datt d'Union commerciale och kéint alleguerten zesummen eventuell oder zu puer vläicht och eng Kéier e Pop-up maachen, fir eventuell Wueren, déi se scho méi laang hunn, e bëssen och wéi an engem Outlet, dann an an engem Geschäft alleguerten zesumme géife veräusseren. Also déi Méiglechkeet besteet nach ëmmer. Ech hu lo vum President vun der Union commerciale net direkt de Feedback kritt, hei mir wëllen dat maachen, mee mir wäerten awer do ganz gären och nach eng Kéier op se duergoen. Mee ech hoffen, hien huet dee Message och och weiderginn, fir. Jo, dat war e bësse meng Interventioun, well de Message, mengen ech, ass net esou ukomm bei all eenzelne Commerçant. Et weess, jiddweree weess, dass eppes an der Maach ass, mee einfach eng Kéier op dëser Plaz vläicht Entweder dann iwwer d'Union commerciale ze soen, hei, ech verstinn, datt s de sees, mir musse wëssen, wéi vill Fläch mer iwwerhaapt emol hunn, ne, dat ass ganz sécher, mee datt dat dann d'Kommunikatioun dann och, well ech mengen, do si vill Leit interesséiert. Merci. Nee, dat maache mer. Merci och. Wéi vill hunn der sech da konkret elo genau gemellt? Du has gesot eng Rei. Wat heescht dat? Also mir hunn jo mat deenen, déi géifen e Pop-up maachen, elo kee Kontrakt. Mir hunn eng, mir hunn eng, eng Geschäftsfra, déi och selwer schonn e Geschäft huet, déi sech scho gemellt huet. Mir sinn a Kontakt mam Lycée, fir ze kucken, d'Mini-Entreprisen och mat eranzehuelen. Mir sinn a Kontakt mat eenzelne klengen Handwierker oder Eenzelpersounen, déi och emol schonn op enger anerer Plaz e Pop-up gemaach hunn. Dat heescht, dat sinn elo, soen ech emol, Kontakter, déi awer ganz villverspriechend sinn, déi mer kënne mat eranhuelen. Mir sinn och a Kontakt mat engem regionale Produzent, deen och eventuell Interessi huet, an eng kleng Surface ze kommen. Mir sinn a Kontakt och mat eiser Foodsharing-Ekipp, déi och gesot huet, villäicht kann et interessant sinn, och beim beim Pop-up matzemaachen. Dat heescht, dat ass awer ganz breet gefächert, wou mer elo schonn Kontakter hunn an duerfir sinn ech ganz, ganz zouversiichtlech, dass mer do eng flott Offer kënne maachen, wou mer effektiv ganz verschidde Secteure kënnen, kënne matenee verbannen. Dat Wichtegst fir eis ass elo, déi éischt Kontrakter ze ënnerschreiwen, fir dass mer ganz konkret kënnen och mat de Leit kucken, wéi eng, wéi eng Geschäftslokaler dass mer zur Verfügung hunn a wéi vill oder vu wéi enger Period dass mer schwätzen, wou deen een oder deen anere kéint eragoen. Mir hunn och Kontakt mat enger. mat enger Firma och, déi schonn hei zu Iechternach ass, déi och e klenge Café hunn, ob ee vläicht och esou eppes ka maachen nach als Pop-up. Dat heescht, et ass eigentlech eng ganz breet gefächert Diskussioun an mir sinn do eigentlech oppe fir, fir, fir all Secteur, well an déi Secteuren, déi mer bis elo ugeschwat hunn, déi sinn och, déi passen och gutt zu Iechternach. Ech mengen, dat ass jo och wichteg. Mir wëlle schonn och, esou wéi mer et bei eisem Pop-up, dee scho funktionéiert, wëlle mer schonn e bëssen d'Hand drop halen, wat mer elo an d'Pop-up-Geschäfter eraginn. Mee voilà, do géife mer e bëssen d'selwecht virgoen, dass, dass mir awer och d'Décisioun huelen, wee kënnt elo dran oder wee kënnt net dran. Mee do si mer awer ganz oppen. Jo, do war ech elo ganz op denger Linn. Du hues gesinn, ech wollt drasprangen, mee du hues genau dat gesot, wat ech elo wollt froen. Hutt Der Iech Critèrë ginn, wéi dono verdeelt gëtt oder ween zougeschwat kritt? Well mir maache jo eng Faveur, ne? Ech mengen, du hues eng, eng, eng Fläch, déi net vill kascht, déi dech net vill kascht, wou s de eng Vitrinn hues. Ginn et dann dee Moment och Critèrë vun eiser, vun der Stad Iechternach aus, déi mussen erfëllt ginn? Ech soen elo, et muss passen, déi Saach ass an der Rei, mee dat ass séier gesot. Dat heescht, deen een ass méi nohalteg, deen aneren ass manner nohalteg, dat anert dat ass China-Wuer, dat anert dat ass lokale Produzent. Dat sinn e bëssen déi, voilà, hutt Der Iech do eng Richtlinn ginn? Jo, also bei dem Pop-up, dee mer scho méi laang hunn, muss ee soen, dass och mol Demanden net ugeholl goufen, dass dat awer éischter eng Gestioun war en bon père de famille, wou gekuckt ginn ass, ob mer an engem Secteur sinn, deen och elo bei d'Offer passt, déi et an der Haler Gaass gëtt, an wou mer och kucken, ob et eng nohalteg Offer ass. Mir hunn awer och de Problem gehat bei dem Pop-up, deen et bis elo gouf, dass mer net esou vill Ufroen haten, an duerfir war eisen, duerfir ass elo d'Erugehensweis e bëssen eng aner gewiescht bis elo. Mir hunn eigentlech bis elo deen een oder deen aneren ugeschwat, ob en interesséiert wär fir ze kommen, wou mer dann och wëssen, dass mer eng gewësse Valeur sûre hu mat verschiddene Geschäftsleit, wou mer wëssen, dass se eng seriö Aarbecht wäerte maachen an datt se och elo mat Produite wäerte kommen, déi entweder ausgestallt oder kënnen verkaf ginn, déi och sécherlech bei d'Stad Iechternach géife passen. Mee wa mer natierlech dat opmaachen a mir géife bemol mat 50 Demanden konfrontéiert ginn, wat natierlech flott wär, wat mer bis elo awer net haten, muss ech soen, da muss mer natierlech eng Selektioun maachen an dann ass et och wichteg, dass mer effektiv vläicht méi, méi spezifesch Krittären hunn. Déi hu mer elo fir de Moment nach net. Ok, gutt. Dann géif ech de Crédit supplémentaire fir de Projet Pop-up Summer an Héicht vun 14.465 Euro zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann de Sous-Punkt 6, an ech géif och direkt de 7 gäre mat an d'Explikatiounen eranhuelen vun eisem éischte Punkt zum Budget communal. Do ass et esou, datt mer engersäits am Eent Punkt 6 eng Augmentatioun vun dem Kredit a Relatioun mat der Participation aux frais d'exploitation de l'office social proposéieren an um Punkt 7 eng nei Recette Remboursement autres apports en capital. D'Explikatioun ass folgend, Mir kruten en Transfert vun dem vun dem Office social, wat dann dee Moment eng Recette ass fir d'Stad Iechternach. Dat war, do geet et drëms fir hir, et geet drëms fir hir Recette extraordinaire als Dépense ordinaire ze verbuchen. Dat heescht, et geet drëms, datt en Transfert gemaach gëtt vum Office social bei d'Stad Iechternach a mir géifen als Stad Iechternach da quasi de selwechte Montant erëm zréckbezuelen. Sou, dat ass e bëssen e komescht Konstrukt, je l'assume. Et geet am Fong ëm eng Nullnummer, wou mir elo Sue vum Office social kruten a wou et drëms geet, datt mir se zréckginn. Voilà. An dowéinster musse mer déi stëmmen, well déi waren net an där Participation aux frais d'exploitation de l'office social mat dran. Et geet ëm e Montant vun 29.201 Euro, déi mer dann eben dobäi misste stëmme bei déi Participation aux frais d'exploitation de l'office social. An am siwente Punkt, an dat ass am Fong ausschlaggebend, firwat mer dat heite maachen, Mir kruten eng Recette, déi net virgesinn ass. Dofir muss mer d'Recette stëmmen, mee an engems muss mer eben och d'Dépense stëmmen. Voilà. Ginn et dozou Froen? Ass e bësse komplizéiert. Voilà. Ok, voilà, ech géif dann als alleréischt d'Augmentatioun vum Kredit, deen et scho gëtt, vun an Héicht vun 29.205 Euro zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. An dann an deem selwechten dann och eng eng Recette, eng nei Recette an Héicht vun 29.205 Euro. Ween ass domat averstanen? Dat ass dann och unanime. Den zweete Punkt vum Ordre du jour betrëfft d'Iechternacher Spidol. Jean-Claude, soll ech dir d'Wuert ginn dofir? Jo, dat ass am Fong, dat sinn déi zwee Punkten an ech sinn eben an der schéiner Roll, datt dat zwou Recettë si fir d'Spidol. Dat éischt, dat ass e Compromis de vente. Déi Becher Gemeng ass un d'Spidol erugetueden au départ, fir en Droit de passage ze kréien an engem Terrain vun eis, an engem Agrarterrain, fir hir Kläranlag vu Bech un déi vu Berbuerg unzebannen. An et ass en Agrarterrain, deen ausser dem, ausser dem, ausser der Stad Bech läit an aus dem Duerf Bech an wou am Fong geholl an der nächster Zukunft sécher kee Bauterrain wäert ginn, soudatt mir hinne proposéiert hunn, fir hinnen deen Terrain ze verkafen. An si sinn dorobber agaangen. Dat heescht, mir verkafen en zu deem Präis, wou mir en an de Bicher stoen hunn, zu 500 Euro den Ar. Dat heescht, dat ass eng Zomm vu 56.600 Euro, déi mer da vun der Becher Gemeng kréien. Merci Jean-Claude. Ginn et zu dësem Punkt Froen? Gutt, da géif ech de Compromis de vente, deen Iech virläit, zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. An dann nach den zweete Punkt. Den zweete Punkt, dat ass am Fong geholl en, wéi soll ech soen, en Don, en Don, dat heescht elo, mir haten d'Madame Horn, déi bei eis am Hospice war vu September 2022 als Pensionnairin bis Februar 2023, a si huet eis an hirem Testament beduet am Fong geholl, datt mir en Drëttel vun hirer Fortune giffen ierwen, dat heescht, ass am Fong en Drëttel vun der Recette vun engem Appartement. Dat heescht, dat wier dann am Fong eng Zomm vun, no der Vente vum vun dem Appartement an no der Deduktioun vun de Chargen, wier dat eng Zomm ronn vun 110.000 Euro, déi d'Spidol da giff, déi d'Spidol kritt. Hospice kritt. Dat ass ee ganz léiwe Gest vun der Madamm, datt se dat iwwer en Testament festgeluecht huet, fir datt effektiv dann d'Spidol weider hiren Aufgaben do kann nogoen. Esou gesinn ech dat, datt se dat esou gemengt huet. War ganz gentil. Voilà, da géif ech dësen, dësen Acte de vente, dee wou dann eben en Drëttel dann un d'Spidol vun de Recettë geet, op der Basis vun dem Testament vun der Madamm, zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann hu mer den drëtte Punkt vum Ordre du jour. Dat ass d'Approbatioun vun engem Subsid un eng Association locale. Et geet do drëms, mir hunn am leschte Gemengerot hu mer d'Subside fir d'Sportsveräiner gestëmmt an do war, huet awer nach gefeelt de Subsid vun dem Turnveräin. Et ass och esou, datt mer déi Demande dee Moment och, also relativ spéit eréischt erakruten. Den Turnveräin ass awer mat ee vun deene gréisste Veräiner an dofir wollte mer hinnen déi Méiglechkeet ginn, fir déi Demande en bonne et due forme ze maachen. Mir kucken awer, dass mer d'nächst Joer och nach eng Kéier d'Veräiner wierklech encouragéieren, och direkt op déi, op déi Formulaire, déi mer hinnen zoukomme loossen, ze reagéieren, well et sinn déi Veräiner, déi u sech direkt d'Formulairen ausfëllen, déi e bëssen tributaire sinn vun deene Veräiner, déi dat net direkt maachen. Duerfir wär do mäin Appell, dass effektiv alleguerten d'Veräiner do och géife reagéieren, wa mer hinnen d'Méiglechkeet ginn, fir e Subsid vun der Gemeng ze kréien, dass déi Demanden och sou séier wéi méiglech ausgefëllt ginn, fir dass mer déi Subsiden och kënne mat Zäiten ausbezuelen. Hei ass d'Propositioun déi, dass den Turnveräin op der Basis vun hirem Dossier e Subsid an Héicht vun 12.688,84 Euro ausbezuelt kritt, wat mat sech bréngt, dass am Ganzen de Montant total vun de Subside fir d'Sportveräiner eropgeet op 86.647,84 Euro. Voilà. Beim Dëschtennis gouf et jo, ech hat nogefrot, well do de Subsid dëst Joer vill manner héich ass, awer de Montant, dee jo vum Sekretär eragi ginn ass, gouf, war deen nämmlechten an d'Subside, d'Kritären hu jo net geännert an dofir hat ech dann eng Kéier nogefrot, wat do da elo ausschlaggebend wär, dass de Subsid esou manner, vill manner héich wär. An si konnten nämlech och elo op der Gemeng hei net erklären, firwat dat eeben elo esou vill manner wär, vue dass d'Kritären net geännert hunn an de Subsid, deen Dëschtennis eraginn huet, also vun den Trainerkäschten, déi den Dëschtennis eraginn huet, déi nämmlecht waren. An du has gesot, du géifs dat eng Kéier nokucken. Ech hat gesot, ech hunn d'Klasseuren do leien, ech sinn amgaang, mech derduerch ze wurschtelen an ech kucken, fir iech esou schnell wéi méiglech Bescheed ze soen. Bis elo hunn ech nach Keng. Hues du et gekuckt? Ech hunn et nach net gekuckt. Also, mir hunn d'Dossieren nach eng Kéier alleguerte gekuckt, och vun deene leschte Joren, och verglach mat deenen anere Sportsveräiner. An do ass et esou, dass Sportsveräiner wéi zum Beispill de Fussball an och de Volleyball, déi hunn am Fong Trainerkäschten opgeschlësselt, effektiv op all eenzel Trainer, déi sech ongeféier op tëschent 70 an 80.000 Euro beruffen. Déi kréien, esou wéi eis Reglementatioun et virgesäit, 20 Prozent Vun hiren Trainerkäschte kréie se als Subsid vun der Gemeng rembourséiert. Den Dëschtennis hat d'lescht Joer Trainerkäschten, reng Trainerkäschten an Héicht vun zweemol 3.500 Euro eraginn. An dovunner hu mer 20 Prozent gerechent an dee Montant, wéi bei alleguerten deenen anere Veräiner, multiplizéiert mat zwee, soudass do de Montant erauskomm ass, wéi bei alleguerten de Sportsveräiner, esou wéi mer et fir jidderee berechent hunn. Jo, mee d'Fro ass jo, wéi gesot, déi lescht Jore war et ëmmer d'nämmlecht, wat mir eraginn hunn, an de Subsid war ëmmer esou vill méi héich. Do misst jo iergendeng Erklärung ginn, wat do war dann do eppes anescht mat berücksichtegt ginn. Ech mengen, vun der Leeschtung, den Niveau, wou s de spills, oder ass do iergendeppes anescht? Well, wéi gesot, mir hunn ëmmer déi dräi, véier lescht Joren ëmmer dat nämmlecht eraginn. D'Krittäre waren ëmmer déi nämmlecht, awer de Subsid ass elo 9.000 Euro manner ongeféier. Jo, de Calcul schéngt falsch gewiescht ze sinn. Also ech hunn et lo nach net nogekuckt, mee. Jo, ech, also ech hu mer geduecht, wann et eemol kéint sinn, mee 3, 4 mol, dass een sech 3, 4 mol verrechent, ech weess net, bon, am beschten eng Kéier no, nofroen, wat. Also ech hunn, ech hunn, ech hunn als Sportschäffe lo net nogerechent, ob déi, ob déi Subside vun de Veräiner elo richtig sinn. Ech ginn dervun aus, datt dat vun der Verwaltung gemaach gëtt an datt dat och soigneusement gemaach gëtt. A voilà, mir hunn ons do op d'Zuele vun der Verwaltung verlooss. Also mir hunn nogekuckt, alleguerten d'Subside bis 2020, well 2020 war dat Joer, wou d'Subside verduebelt goufen. Esouguer 2019 hu mer nach gekuckt. An 2019 haten alleguerten d'Veräiner wierklech considerabel manner Subsid. Dat heescht, et ass eréischt ab 2020 esou wäit eropgaangen. An et kann een och ab 2020 gesinn, dass et Veräiner ginn, déi däitlech méi héich Trainerkäschten haten. An ech sinn der Meenung, dass mer eng Regel hunn, déi sech op alleguerten d'Veräiner égalité applizéiert. Wann et do en Erreur de calcul gouf, dann ass dat eppes, wat mir als Schäfferot op eis Kap huelen. Mee fir dëst Joer ass sécherlech keen Erreur de calcul gemaach ginn an et huet all Veräin à titre égalitaire vun eisem Reglement, wat d'Subside fir d'Sportsveräiner ugeet, profitéiert. Jo, wéi gesot, ech gleewe jo, datt d'Krittären elo richteg ugewannt gi sinn. Et wär just gutt, fir vläicht, ech weess net, iergendwéi erauszefannen, wisou dat dann all déi Joren anescht war, déi Jore virdrun. Vu wien, wien hat dat genau ausgerechent virdrun? Dat misst ech vläicht eng mat där Persoun eng Kéier schwätzen, wat do, wat do dann ausschlaggebend war, firwat dat méi héich war. Ja, okay. Ja, ja. Wat déi reell. Da berechent huet. Mee déi kënnen net, huel Primmen oder esou vun ech weess net vu wem do, déi zielen normal net an d'Trainerkäste mat eran. Also dat steet mol an de Kritären, déi mir ausgeschafft hunn. Jo, jo, ech gleewe jo och, datt d'Kritäre richteg ugewannt gi sinn. Mee ech sot eben, et huet näischt geännert, weder d'Kritären hu geännert, nach dat, wat mir eraginn hunn. Dat wëllt net heeschen, datt déi musse viru vläicht gemaach ginn. Also ech wëll nach eng Kéier soen, dass et mir wichteg ass, dass mer Krittären hunn, déi sech à titre égalitaire op alleguerten d'Veräiner applizéieren. An de Krittär vun den Trainerkäschten ass deen, dass e Veräin kann 20 Prozent vu sengen Trainerkäschte vum Joer iwwert e Subsid bezuelt kréien, e Montant, dee säit 2020 verduebelt gëtt. An domadder sinn d'Reegele fir jiddereen déi selwecht. An deen Erreur de calcul, deen entstanen ass, ass en faveur vun engem Veräin. Et ass elo keen hei, deen dovunner geschwat huet, fir dat iergendwou réckgängeg ze maachen. Mee ech géif schonn drop appelléieren, dass, wann eng Erreur de calcul gemaach ginn ass, déi en faveur vun engem Veräin ass, dass een dann net onbedéngt sollt elo drop insistéieren, dass déi Erreur de calcul och fir d'Zukunft zielt, mee dass ee solidaresch ass mat deenen anere Veräiner an dass ee géif akzeptéieren, dass d'Regele fir alleguerten d'Veräiner déi selwecht sinn. Jo, dat ginn ech absolut Recht. Mä ech, am Dëschtennis verstinn ech awer, dass déi eng Erklärung wëlle firwat se bemol 9.000 Euro manner kréien, wën, wën et da wierklech en Erreur de calcul war. Mä dat, dofir hat ech jo gefrot, fir eng Kéier dat genau nozekucken, well ech mech ebe gewonnert hunn, well esou vill Joer hannereen déi Erreur de calcul war. Et ass ebe just fir am mannst eng Erklärung ze kréien, wat, wat do. Also d'Erklärung kann elo jiddereen nolauschteren an och, also méi däitlech kann ech et net soen, wéi dat wéi ech et elo gesot hunn. Sou, dann géif ech de Subsid, deen dann nach zousätzlech fir den Turnveräin géif accordéiert ginn, zum Vott stellen. E Subsid an Héicht vun 12.688,84 Euro. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. De véierte Punkt vum Ordre du jour, dat ass eng Décisioun iwwert den Exercice d'un lotissement vun enger Parzell. Do geet et drëms, dass d'Parzell vun der Maison régionale aktuell nach eng Parzell ass, déi zesummenhängend war mat dem Parking niewent der Maison régionale. An et geet am Fong drëms, fir déi zwou Parzellen ze morceléieren, fir dass een eng Parzell huet, wou d'Gebailechkeet drop steet an eng Parzell huet, wou de Parking drop steet, dass do en Ënnerscheed gemaach gëtt tëschent der Parkingparzell an der an der Parzell vun dem vun dem Haus. Voilà. Carole? Generell eng Fro, Ech mengen, hei schwätze mir vun deem selwechte Parzell wéi virdrun, wéi mer de Cadastre vertical, dat heescht, dat ass eng Regularisatioun, déi mer amgaange sinn ze maachen, also net eng, mee dass mer Critère, net Critèren hunn, mee genau wëssen, wat, wat do méiglech ass. An hei elo déi Kadaster, dass dat gedeelt gëtt, dat ass net en vue, dass do iergendwéi eppes, e Projet an, an Aussicht ass. Well ech mengen, dee Parking hu mer jo elo fir Suen nei aménagéiert, deen ass och ganz flott ginn. Et ass awer elo net, dass hei, well dat ass dat Éischt, wat d'Leit natierlech froen, Okay, wat hutt Der wëlles do? Ne, dat heescht, dass, dass einfach, dass, dass mer dat ganz regulariséieren. Also an der Theorie kéint een effektiv elo mam Parking eppes aneschters maache wéi déi, wéi dat wat et elo ass. Mee dat ass awer net eis, dat ass awer net eis, eis Idee elo hei. Et geet méi drëms, de Cadastre vertical bezitt sech u sech och just op den Deel vun der Gebailechkeet. Dat heescht, dat ass dann eng Parzell, déi d'Gebailechkeet ass. An de Parking ass am Fong net direkt viséiert vun dem Cadastre vertical an de Parking ass souwisou och eppes anescht wéi d'Gebailechkeet selwer. Duerfir trenne mer déi zwee, fir dass et och méi propper opgefouert ass als Parzellen. Voilà. Jo. Just nach opgefall, dass am geschriwwenen Text d'Kadasterennummeren net iwwertenee stëmmen. Oder hunn ech et falsch elo gesi gehat? Waart, ech hunn et elo a mengen Notten. Vläicht just fir et eng Kéier nozekucken, D'Kadasternummeren hunn iergendwéi net iwwertenee gestëmmt mat deenen um Plang. Well op deem leschte Plang, dat drëtt Dokument, do steet jo 8 9 0 xxx 1 an dann, voilà, mee et ass wierklech um Plang selwer. Ech weess net, wéi wichteg dat ass, mä also ech hu mech net erëmfonnt. Mir kucken et nach eng Kéier no. Ech mengen, datt d'Kadasterparzell virdrun 890 43 41 war an datt et elo drëms geet, fir aus där enger en 42 43 ze maachen. Esou hunn ech et verstanen. Ok, et gëtt ëmbenannt. Jo, gëtt aus enger, gëtt aus enger zwou Parzelle gemaach. Voilà. Mee mir kucken et, mir kucken et awer fir sécher ze sinn nach eng Kéier no. Jo. Voilà, ech hunn d'Nummeren am Text an ech hu se nogesicht, mee dat heescht, déi ginn ëmbenannt, well et zwou Parzelle ginn. Gëtt aus enger Parzell zwou Parzelle gemaach. Ech mengen, ech mengen, et ass dat. Mee mir kucken et trotzdem nach eng Kéier no. Ech géif Iech dann trotzdem froen, ob Der vum Prinzip hei dermadder averstane sidd, dass mer effektiv déi Parzellenopdeelung géife maache bei der Maison régionale an dem Parking niewendrun. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De fënnefte Punkt vum Ordre du jour ass eng Décisioun iwwert den Exercice vun engem Virkafsrecht. Do geet et ëm eng Parzell an der Rue des Vergers, wou den Terrain verkaf gëtt an d'Gemeng dann doropser en Droit de préemption huet. An eis Propositioun wär déi, fir hei eist Virkafsrecht net an Usproch ze huelen. Wann et dozou keng Froe ginn, da géif ech och dat zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Da wäre mer scho bei den Informatiounen. Do hu mer Iech e Rapport d'activité vum CIGR hu mer Iech an den Dossier gemaach. Ass en am Dossier gewiescht? Jo. Ok, mee dann maache mer d'nächst Kéier, well mir haten ee Rapport kritt, effektiv, Rapport d'activité vum, vun der Beschäftegungsinitiativ CIGR, maache mer an den nächste Gemengerot. Dat ass à titre d'information, wann een dat wëll effektiv nokucken. An dann vläicht d'Informatioun, dass den Europadag, déi national Organisatioun vum Europadag, wäert an dem Abteishaff hei zu Iechternach stattfannen. Dat ass den zéngte Mee. Et ass net op den Europadag selwer, den néngte Mee, well den néngte Mee, do ass och eng eng alljäreg Manifestatioun am Kader vum Europadag zu Gréiwemaacher. A well mer den Europadag och wollten, wëllen zesumme mat eisen däitschen Noperen ugoen, hu mer dunn u sech zesumme mat dem, mat dem Anne Kaltö, wat Représentante ass vun der EU-Kommissioun zu Lëtzebuerg, hu mer decidéiert, dass mir déi national Veranstaltung géifen den zéngte Mee, dat heescht samsdes maachen, wou mer dann effektiv zu puer méi och kënnen un där Manifestatioun deelhuelen, wou och de Grand-Duc Henri sech annoncéiert huet, respektiv och eng ganz Rei Vertrieder vun der Regierung, déi dann och bei dëser Veranstaltung wäerten derbäi sinn, grad wéi och de Buergermeeschter vun Tréier an am Prinzip och d'Buergermeeschtesch vun der Verbandsgemeng Südeifel, soudass dat Ganzt och, soen ech mol, wierklech den europäesche Charakter huet, dass mer zesumme mat eise grenziwwerschreidende Partner deen Europadag hei zu Iechternach wäerte feieren, wat eis natierlech als Stad ganz houfreg mécht. An ech wëll op dëser Plaz och dem Anne Kaltö Merci soen, wat d'Idee hat, fir den Europadag an senger Heemecht ze organiséieren, wat ganz flott ass a wat der Stad Iechternach och nach eng Kéier eng gewësse Visibilitéit gëtt, fir eben esou eng Feierlechkeet och hei ze organiséieren. Gëtt do e Programm? Ass do schonn e Programm eraus? Jo, deen. De Programm, dee gëtt effektiv och vun der EU-Représentatioun gemaach an ech kucken, dass Der deen alleguerten och zougeschéckt kritt. De Programm ass haaptsächlech am Nomëtteg, dat heescht, et gëtt en offiziellen Deel ronderëm d'Mëttesstonn an de Programm geet bis am Nomëtteg um 6 Auer. Voilà. Ech wollt dës Geleegenheet nach notze fir och e bëssi Reklamm ze maachen. Mir lancéiere lo 3 Sonndesmäert. Dat heescht, mir testen dat mol dës Jar. Deen éischten ass lo de véierte Mee, sonndes vu moies bis an de Nomëtte geet dat, wou mer am Fong relativ vill Aussteller hunn, sief et um Maart oder iwwert den Iwwer de Parvis bis op de Vulpert erof, wou mat Animatioun an wou ech hoffen, dat dat et wäert en Erfolleg ginn an och e puer Leit op Iechternach kommen wäerten dann fir e bëssi anzekafen. Kuckt iech et un, et si ganz flott Saachen derbäi. Ech mengen, dass dass derwäert. Ech kann der, ech kann der d'Zuel net soen. Mir hunn awer probéiert, fir de Maximum, dee méiglech war, ënnerzekréien. Mir hätten et nach méi grouss kënne maachen, mee mir hunn d'Plaz am Fong net dofir. Mee et gëtt awer schonn de véierte Mee, sonndes. Si giffe méi Aussteller heihinner bréngen, wéi Plaz ass, jo. Mee et gëtt schonn, also de ganze Maart an bis rop op de Vulpert, dat, et gi scho puer, puer Stänn. Dat ass hir, hir Federatioun. Hir Federatioun këmmert sech do ëmmer, jo. Maartfederatioun. Wat och flott ass, mir hunn, mir stellen, vun der Iechternacher Gemeng stelle mir de Gedrénkstand, e Gedrénkstand zur Verfügung, wou mer am Fong den Iechternacher Veräiner d'Méiglechkeet ginn, fir dann deen, dee Gedrénkstand dann deen Dag ze exploitéieren. Mir hunn der elo mol 3 gefrot, déi interesséiert sinn. Kucke elo, wéi et geet an, mee dat mer och d'Veräiner mat, mat agebonne kréien, dat déi, jo, dass de Roulement dra kriss, dass de e bëssi Gewiessels kriss, dat jiddweree sech alt awer kann puer Euro dann derbäi verdéngen, wann, wat? De Schwammclub, Volleyball an ech mengen de Club des Jeunes. Dat sinn déi 3. An da froe mer, froe mer anerer. D'nächst Jar wäerte mer dann anerer froen, fir all Maart een. Ja. Ech weess awer elo net, ween, ween ufänkt. Si, si kucken do ënnereneen, wee wat a wou. Virun de Wale kënnen d'Parteien net da maachen. Ok, soss keng Informatioune sinn, da géife mer iwwergoen op d'Froen. Do ware meng ech als éischt d'Froe vun der csv erakomm. Géif ech Iech d'Wuert ginn. Dann, Carole, pardon, fänk du un. Nee, dat ass ok, ech wosst et net méi. Carole, du kanns roueg ufänken. Mä just de. Zwou Froe vun eis. Déi éischt, e bëssen aktualitéitsgebonnen, wou mer e bësse wollten nofroen hei elo am Gemengerot iwwert eis Iechternacher Jugendhaus, wou mer jo ëmmer am Budget gesinn, dass awer eng Rei Sue vun eiser Gemeng och un dat Jugendhaus ginn an déi eng ganz wichteg Aarbecht natierlech an eiser Jugendaarbecht maachen hei zu Iechternach. An ob do de Schäfferot informéiert ass iwwert d'Ursaachen, firwat dass am Moment, ass eis zu Ouere bruecht ginn, dass d'Jugendhaus zou ass, wat do lass ass. Voilà, ob Dir am Austausch sidd mam Virstand vun der asbl do, dat heescht vum Jugendhaus. Voilà, an natierlech aus där Diskussioun entsteet d'Fro och, voilà, wéi vill Personal aktuell oder iwwerhaapt am Jugendhaus schafft. Et sollen der, wann een noliese geet op hire Site, 3, mengen ech, Vollzäit sinn. Ob mer dozou kënnen e puer Erklärunge kréien. Voilà. An wann et do Problemer ginn, wéi wäit ass de Schäfferot, de Gemengerot iwwerhaapt, kann en do agéieren, fir kënnen Léisungen ze sichen? Wat ass do an eise Kompetenzen oder gewollt vun där anerer Säit? Jo, merci Carole fir dës Fro. Mir sinn als Schäfferot effektiv a Relatioun mat Membere vun dem Verwaltungsrot. Et sinn der och zwee, wann ech elo richteg gesinn, hei aus dem Gemengerot, déi an deem Verwaltungsrot vun dem Jugendhaus dra sinn. Dat ass de Luc an de Ricardo. Ech géif och elo gläich wëllen dem, an du, an, pardon, an d'Tanja. Ah, Ok, d'Tanja och, jo. An d'Tanja, entschëllegt. Ok, gutt. Ech géif och dem Luc elo gären wëllen d'Wuert och ginn. Ech wëll just soen, dass och verschidde Jugendlech sech och manifestéiert hunn vis-à-vis vu vu mir als Buergermeeschtesch an dass ech och dann no Récksprooch och mat dem mat dem Luc, ech hunn och mam Ricardo eng Kéier driwwer geschwat, och gekuckt hunn, dass déi Jugendlech eng Äntwert kréien op hir Froen, déi se opgeworf hunn. Dat war zu engem Moment, wou just een Educateur am Haus war a wou dee Moment decidéiert gouf, dass verschidde Raimlechkeeten eben net méi zu 100 Prozent kéinte genotzt ginn. An dunn hunn ech och gesot, dass mir eben als Gemeng och zesumme mat de Verantwortleche vum Jugendhaus do géifen no Solutioune sichen. Mee voilà, de Luc ass besser gestallt, fir op deng Fro ze äntwerten, wéi ech selwer, och wa mer vill driwwer geschwat hunn. Dat heescht, deen Austausch, fir op déi Fro ze äntwerten, deen, deen huet stattfonnt an dee fënnt och nach ëmmer statt, fir ze kucken, Solutiounen ze fannen, déi am Sënn si vun deene Jugendlechen. Mä effektiv, also wéi gesot, wéi s de richteg gesot hues, d'Haus ass am Moment zou. Dat kënnt dohier, dass mer am Enn lescht Joer, Ufank dëst Joer hate mer direkt zwou Demissioune beieneen, souwuel vum Éducateur gradué wéi vum Éducateur diplômé. Wéi s de richteg gesot hues, et sinn 3 Leit, déi fest a Vollzäit do schaffen. Déi zwou Demissiounen hunn eis e bëssen iwwerrascht. Dat war awer aus méi oder wéineger perséinleche Grënn, wou déi Leit déi Decisioun geholl hunn. Déi sinn och mëttlerweil allen zwee an engem anere Jugendhaus. A mir hunn och direkt de Rekrutement lancéiert, souwuel fir Gradué wéi fir en Diplômé ze sichen. Mir haten och dunn e Gradué agestallt. Deen huet allerdéngs nom éischten Dag leider opginn, Krankeschäin, an deen huet och gefrot, fir säi Kontrakt kënnen opgeléist ze kréien. Mir hunn dunn direkt bei deene Kandidaten, déi sech gemellt haten, nogefrot, wien nach interesséiert war. Mir hunn och elo een neie fonnt, dee fänkt och elo warscheinlech den éischte Juni un. Dat kläre mer elo nach, do si mer am Gespréich mat him. Mir hunn en Éducateur diplômé, dee fänkt elo den éischte Mee un. A wéi gesot, no den zwou Demissiounen hate mer nach een Éducateur diplômé am Haus schaffen, deen entretemps och d'Formatioun zum Gradué gemaach hat an deen och sech op d'Graduésplaz gemellt hat, awer aus perséinleche Grënn déi Plaz net ugeholl huet. Et war einfach, mir haten eng nei Période d'essai virgesinn, wéi dat üblech ass am Secteur, wann s de eng nei Fonctioun ugees, dass de en neie Kontrakt kriss mat enger neier Période d'essai. Dat wollt déi Persoun awer net an dofir huet se de Kontrakt net ugeholl an hien huet weiderhi geschafft. Mir hunn awer festgestallt, d'Jugendhaus war normal, déi normal Zäiten op a mir hu leider misse feststellen, dass déi Persoun awer der Situatioun net ganz gewuess war. Déi Jugendlech, wéi gesot ginn ass, se sinn am ganzen Haus, haten se fräi Hand, si konnte goen, wou se wollten, maachen, wat se wollten. D'Opsiicht war net déi, déi trotzdeem gefuerdert ass, och wann et Jugendlecher sinn, wou ee geseet, déi mussen eng gewësse Responsabilitéit selwer hunn, mee et muss awer eng gewëssen Opsiicht sinn, well ech menge souwuel mir als Comité wéi och d'Gemeng an de Ministère engagéiere sech jo och an droen och eng gewësse Responsabilitéit. A mir hunn dunn zu engem gewëssen Zäitpunkt misse soen, et deet eis leed, Mee mir kënnen net zouloossen, dass déi Jonk a sämtleche Raimlechkeeten ënnerwee sinn. Si hunn an engem Sall hu se Fitness gemaach, si hu geboxt, an engem anere Sall, do ass e Musekssall, do ass awer da mat, si se mat Gedrénks eragaangen, wou awer elektronesch Geräter stinn. Also wéi gesot, et war keng, an där Hinsicht keng Opsicht do. A mir hu gesot, mir kënnen déi Responsabilitéit net droen, dass wann eng geschitt a mir sinn iwwer d'Situatioun informéiert, dann hänke mer mat dran. An duerfir hu mir decidéiert, verschidde Raimlechkeete bleiwen zou. Well ech menge wien am Haus schonn eng Kéier war, dee weess, dat ass alles anescht wéi iwwersiichtlech. D'Raimlechkeete si verspreet, et huet ee wierklech keng Iwwersiicht. A mir hunn decidéiert gehat dunn als Comité, mir loossen déi Raimlechkeeten zou, ausser den Educateur ka mat deene Jugendleche selwer eragoen an och déi permanent do bleiwen, wa se hir Aktivitéite wëlle maachen. Dat ass effektiv bei de Jugendlechen natierlech net ganz ukomm, dat ass ganz kloer. Mä mir hunn awer missen déi Konsequenz huelen, well wéi gesot, mir engagéieren eis Responsabilitéit Awer och déi vum Educateur ass och mat engagéiert. A voilà, du hu mer probéiert esou weiderzefueren. Mir hunn awer gesinn, datt d'Situatioun sech och an de Relatiounen tëschent eis an dem Educateur sech verschlechtert hunn. Do ware ganz verschidde Virfäll a mir hunn einfach gesot och, mir waren op dee Punkt komm, datt mer gesot hunn, entweder mir licenciéieren oder hie geet, well mir hunn och souwisou net méi Gesinn, richteg gesinn, wat déi Persoun nach am Jugendhaus wollt, well wéi gesot, si hat en aneren Diplom, si huet sech awer net op déi Plaz gemellt, déi se hätt kënne kréien. Wéi gesot, déi aner, ech ginn elo net an den Detail, wat alles virgefall ass, do hu mer einfach, mir hate keng Vertrauensbasis méi do an fir eis war et net méi kloer, wat déi Persoun wëll. Mir waren um Punkt, dass mer gesot hunn, mir mussen der Persoun kënnegen. Déi Persoun huet awer entretemps selwer gekënnegt, dat si mer awer eréischt iwwert eng Woch méi spéit gewuer ginn, well de Bréif aus Däitschland fortgeschéckt ginn ass an esou laang ënnerwee war an déi Persoun eis och net Bescheed gesot huet, dass se wëllt kënnegen. A wéi mer dat wossten, deen Dag selwer, hu mer gesot, voilà, en ass fir de Rescht vun der Zäit awer fräigestallt, well engersäits en huet nach Congé ze huelen an zweetens, wéi gesot, d'Vertrauensbasis war absolut net méi do. An du hu mir gesot, mir hätte gär, dass en direkt geet. Mat der Konsequenz natierlech, dass dann d'Haus muss zou sinn, well et ass kee Personal méi do. Mir hunn elo, dat hu mer och dann dee Moment mat der Gemeng an och mam Ministère an och mam SNJ dann alles ofgekläert, si och informéiert. Mir kruten och do deen Appui, dass ons gesot ginn ass, wann et muss sinn, da gitt an déi Richtung, well wéi gesot, d'Träger an och d'Gemeng an de Ministère, si engaséiere sech jo och mat. An do war dat déi eenzeg Léisung, déi war. Mir fänke lo mat enger komplett neier Ekipp un. Dat heescht elo den éischte Mee ass deen éischten, deen ufänkt. Mir hoffe elo den éischte Juni, deen zweeten an dann, wéi gesot, deen drëtte muss mer elo sichen. Eisen Diplomé, dee elo ufänkt, deen huet och gesot, hie kënnt sech virstellen, eleng d'Haus elo mol opzemaachen. Dat kläre mer elo nach mat him. Mee wann, da wäert et wahrscheinlech awer reduzéiert Öffnungszäite mol am Ufank sinn, well mer einfach och erëm do verhënnere wëllen, dass da bemol iergendeppes geschitt. An dann, soubal mer, wéi gesot, den Éducateur gradué hunn, ech mengen, dann ass d'Situatioun schonn eng ganz aner, da kënne se zu zwee schaffen, da kënne mer och e bësse méi normal funktionéieren. An déi nei Equipe, déi wäert natierlech och elo musse kucken, d'Haus erëm e bëssen nei auszeriichten, well mer festgestallt hunn an deene leschte Méint, dass et dat net méi esou gelaf ass, wéi mir eis dat och e bësse virstellen. An iwwert de Summer huet déi Equipe dann och Zäit, wierklech sech do eranzeschaffen, Programm auszeschaffen, wéi wann dann am September d'Rentrée ass, dass et dann wierklech erëm kann an engem ganz normale Rhythmus an ënner normalen Ëmstänn da funktionéieren. Wéi gesot, mir haten d'Gespréich mat der, mat der Gemeng, well wéi gesot och Carole opgeschwat ginn ass, wat lass ass. Mir hu probéiert alles ze erklären, transparent ze sinn. Mir sinn och elo transparent, wéi gesot, mam Personal. Mir hunn och si am Ufank informéiert iwwert d'Situatioun, dass et e bësse méi problematesch ass. Wéi gesot, dee Problem huet sech elo geléist, Gott sei Dank fir eis, muss ech soen. Mir kënne mat enger komplett neier Ekipp ufänken. Mir kënnen nei Ideeë erabréngen an ech mengen, dat ass och am Interêt vun deene Jonken. An ech wëll och soen, mech perséinlech stéiert et elo net, dass d'Haus elo fir e Moment zou ass, well ech mengen, dass och déi Jonk e bësse erofkommen, well do ass och eng Situatioun entstanen, déi och net ganz gesond war. An ech mengen, wann déi Jonk elo e bësse erofkommen a se gesinn, dono ass eng nei Ekipp, dann ass dat eng aner Saach, wéi wann elo vun haut op muer een Neien do ass mat deene Prejugéen och, muss ee soen, déi derbäi waren. An ech mengen, dat ass elo vläicht fir e Break ze maachen an dann ze soen, mir fänken, mir starten nei, mengen ech, ass déi richteg, déi richteg Approche. Wéi gesot, mir hoffen, dass mer schnellstméiglech ukomme mat der kompletter Ekipp. Wéi gesot, de Gradué, ee Gradué an den een Diplômé, déi sinn, dat steet fest, déi kommen, déi fänken och deemnächst un. An dann, wéi gesot, deen drëtten Diplômé esou schnell wéi méiglech. An dass mer spéitstens, wéi gesot, am Hierscht, wann d'Rentrée ass, erëm kënne ganz normal funktionéieren, quitte dass mer probéieren elo esou schnell wéi méiglech natierlech d'Haus opzemaachen, well ech mengen, mir sinn alleguerten der Iwwerzeegung, dat ass eng wichteg Infrastruktur fir Iechternach a mir musse kucken, dass dat funktionéiert. Dat ass am Interêt vun deene Jonken. Mee ech mengen, et ass och am Interêt vun deene Jonken, dass eng Equipe do ass, déi funktionéiert a wou net, innerhalb vun de Personal Reiwereie sinn oder tëscht Personal a Comité an ech mengen dat ass ni ganz gesond, zemools wann dat sech dann och op déi Jonk ausdréit an och déi e bësse mat implizéiert ginn, fir do deen deen aneren auszespillen. An dat war einfach hei eng Situatioun, wou mer gesot hunn, mir mussen do wierklech dee Schnëtt maachen an ech mengen deen hu mer gemaach a mir droen och déi Konsequenzen. Ech mengen mir sinn eis bewosst, dat do ass eng Situatioun an deene 25 Joer wou ech derbäi sinn, Hat mer et eréischt eng Kéier, dat war nach relativ am Ufank, wéi mer an dat neit Haus erakomm sinn, do hu mer och missen eng Kéier d'Brems zéien. Deemools huet och de Ministère gesot, Hei lauschtert, dat do kënnt Der net méi esou weidermaachen. Dono ass nei gestart ginn an ech muss soen, säitdeem mengen ech, dass d'Haus gutt gelaf ass, dass et gutt funktionéiert huet. Et sinn ëmmer mol Situatiounen, déi e bësse problematesch sinn. Mee ech muss soen, an deene leschte Jore mierkt een awer och, dass et ëmmer méi schwiereg gëtt, esou en Haus ze geréieren als asbl, als Benevole. Déi legal Ufuerderungen, déi kommen, déi ginn ëmmer méi. Och d'Leit a sech, ech mengen d'Ufuerderunge vun de Leit a sech hautzudaags, déi hunn ganz evoluéiert an deene leschte 25 Joer. Dat mierkt een an der Aarbechtswelt. An et gëtt ëmmer méi komplizéiert an do hu mer jo och d'Gespréich scho gesicht mat der Gemeng, fir ze kucken, ob een eng Kéier oder zumindest sech emol d'Gedanken driwwer maachen, wéi kann een dat an Zukunft weiderféieren. Bleift een um Wee vun enger asbl mat Benevollen, déi dat geréiert, oder geet een op en anere Wee, e bësse méi hin zur Professionalisatioun? Well ech mengen, dat kënnt an deem ganze soziale Secteur, wou mat klengen ASBLe funktionéiert, mengen ech, ass e bëssen en Auslafmodell. Well, wéi gesot, mir gesinn d'Ufuerderungen, déi kommen, an déi ginn net manner. Mir haten déi lescht Zäit hate mer esou Wäerter tëschent 30 a 60 Jugendlech, déi pro Dag kommen, mee iwwer den Dag verdeelt natierlech. Mee et sinn der vill, et sinn der vill. Mir hunn och elo, dat ass och ëmmer e bësse esou e Generatiounewiessel, deen op eemol kënnt. Dat heescht, et si elo ganz vill Jonker, esou 13-, 14 Järeger, déi kommen. Dat heescht, Dat si rëm Jonker, déi baut een eigentlech op, déi wäerten och déi nächst Jore bleiwen. An dofir hu mer gesot, dat ass eigentlech elo, ech wëll elo net soen idealen Zäitpunkt, mee et passt elo gutt, dass mir eng nei Generatioun vu Jonker hunn mat enger neier Ekipp. An ech mengen, do kënnen nei Ideeën erëmkommen an ech mengen, dat léisst sech da besser maachen, wéi wann een. Jonker huet, déi mat deene Leit gewinnt waren, déi do waren, an et kommen neier, da ass ëmmer schwiereg, deen Iwwergang ze kréien. Jo, fir d'éischt wëll ech Merci soen fir déi Transparenz an och fir deng Äntwert par rapport zu zu eise Froen, well ech mengen, et war och wichteg eng Kéier heibannen an och no baussen d'Leit, déi dat hei nolauscheren, well et gëtt vill dobausse geschwat an et war net déi Versioun, déi s du eis elo natierlech gëss. An dofir ass et ëmmer wichteg natierlech déi concernéiert Leit ze froen, ënner anerem Wahrscheinlech villes wat dobausse gezielt gëtt ass vun der leschter Persoun déi elo natierlech demissionéiert huet. An ech mengen et ass wichteg, datt mer awer wësse wat d'Faiten an deem Moment och sinn. D'Sécherheet huet de Kader gesat bei Jugendlecher. Ech mengen dat gesi mer alleguerten an de Veräiner, datt dat net einfach ass. D'ASBLen, dofir och meng Gemeng, meng Fro, wéi wäit kann eng Gemeng, bon ech mengen do sidd Der dann am Austausch oder do muss ee sech eng Kéier d'Fro stellen dann als Gemeng, wéi een e Jugendhaus, wat jo awer och an engem Sozialplang fir eng Gemeng vun der Jugendaarbecht ganz wichteg ass. An ech menge just fir ofzeschléissen, wat wat ech gutt fannen, dat ass, datt déi Jugendlech eigentlech op dech zougeet. Dat heescht, et ass eng Demande do. Ech mengen, et ass hinne wichteg, dass eng Plaz, wou si hir Ulafstell hunn, hei zu Lëtzebuerg hu mer, mengen ech, zu Lëtzebuerg, zu Iechternach hu mer weider soss näischt ausser de Club des Jeunes, wat eng aner Clientèle ass, géif ech elo mol soen, ne, do kriss de se aneschtes opgefaangen, et ass eng aner Kategorie oder en anere Besoin, komm mir soen esou, ha, vläicht en anere Besoin. An wann do déi nei Equipe kënnt, da kënnen ebe grad vläicht e puer esou Piquen, déi mer mat weidergedroen hunn, vläicht och méi Zesummenaarbecht mam Lycée, wat ëmmer schwiereg war, mengen ech, mam Jugendhaus, well jo. Voilà, just eben, dat sinn esou déi, déi ech aus der Mémoire hunn nach, wéi mer och alt emol driwwer geschwat hunn. Ok, merci dofir. Voilà, villmools Merci fir alleguerten déi Explikatiounen, och un den, un den, un de Luc. Jo, kee Problem. Merci. Mir, mir bleiwen an, mir bleiwen am Echange, och den, d'ASBL mat der, mat der Gemeng. Och mat de Jugendlechen, wann dee Besoin ass. Ech mengen, et ass wichteg, dass mer si och informéieren iwwert déi Schrëtt, wéi et elo weidergeet. An ech sinn och selwer schonn och a Kontakt gewiescht mat dem Educatiounsministère, einfach fir d'Optiounen e bëssen ze kennen, och wat vun dem Ministère aus hier och suggeréiert gëtt, fir fir déi Strukturen einfach och oprecht ze erhalen, well ech mengen, et ass eng wierklech eng grouss Demande hei zu Iechternach, fir vun deem Jugendhaus do ze ze profitéieren. An duerfir sollte mer och kucken, an ech mengen, dat ass eis gemeinsam Volontéit, dass mer de Jugendlechen hei effektiv déi Offer, esou wäit wéi et méiglech ass a sou séier wéi méiglech ass, och erëm erëm kënnen zur Verfügung ze stellen. Wéi ginn dann aner Jugendhaiser? Sinn dat och ASBLen? Just emol eng eng Dat ass ganz Fro. ënnerschiddlech. Ass dat ganz ënnerschiddlech? Jo, dat ass ganz ënnerschiddlech. Vun der, vun der, pardon, kanns roueg schwätzen. Jo, also et ginn, et ginn eng Partie kleng ASBLen, déi eent oder zwee Haiser geréieren, effektiv. Et ginn awer och natierlech déi grouss Trägeren, sief et Croix-Rouge, Auberge de jeunesse an esou weider, ach, Interaction an esou weider, déi Jugendhaiser hunn. Also do gëtt et von bis. Ech hu jo och en Daachverband vun de Lëtzebuerger Jugendstrukturen an déi sinn natierlech ëmmer nach e bëssen, ënnerstëtzen natierlech d'ASBLen, déi kleng ASBLen, well se soen, dat ass wichteg, datt mer där lokal Trägeren hunn, déi eben och, wéi gesot, sur place sinn, déi d'Situatioun kennen, wat ee bei deene groussen Träger jo net onbedéngt huet. An dofir gëtt ëmmer da probéiert, do déi kleng ASBLe sou wäit wéi méiglech ze ënnerstëtzen. Mä wéi gesot, mir gesinn einfach, Eng asbl féieren, notamment wou Personal beschäftegt ass, gëtt immens schwiereg, gëtt ëmmer méi schwiereg. Hautzudaags muss ee bal Ressources humaines studéiert hunn, fir dat duerchzezéien. An ech mengen, do probéiere mer esou gutt wéi et geet. Mir wësse jo och, mir geréieren hei och ëffentlech Gelder. Ech mengen, dat däerf een och net vergiessen. An do probéiere mer esou gutt wéi et geet. Mee wéi gesot, et gëtt ëmmer méi schwiereg an dat mierke mer iwwerall. Also dass. Mee am Moment hu mer nach eng Rei ASBLe, klenger, déi och Haiser geréieren. Mee et ass, wéi gesot, vun allem dobäi. Merci. Okay, dann déi nächst Fro. Jo, dann just ganz kuerz eng Kéier, nach eng Kéier zum Morgenstern. Ech mengen, dono kënnt och eng Fro vun der csv fir de Parking, Benediktinerparking. Déi rejoignéiere sech eigentlech e bëssen. Bei eis war eigentlech un eis erugetruede ginn, dat waren Touristen, déi op de Benediktiner-Parking, ech soen hei elo gelotst, hunn ech geschriwwen a menger Fro, eigentlech wann s de op Google agëss oder sees, wou ginn ech parken zu Iechternach, dann ass et de Benediktiner-Parking, dee meeschtendeels als éischt ugewise gëtt, wou een awer net richteg gesäit, ob et och accessibel ass fir, ech soen elo Personnes à mobilité réduite, dat heescht, wann s de bis geparkt bass um Benediktinerparking, fir do mam Rollstull fortzekomme Richtung Zentrum, ass schwiereg. Natierlech ginn ass dat duerch de Chantier, duerch d'Iwwerqueren hei vun der Strooss, mir hu schonn oft hei geschwat iwwert de Foussgänger, dat ass enk bei der bei der Villa eriwwer. Voilà, ech mengen Är Fro ass och e bëssen dorobber erausgeriicht. Do huet een elo net direkt eng Léisung vläicht, d'Äntwert kënnt vläicht dono nach, mee wou ech mech gefrot hu, kann een dat iergendwéi aneschtes visibel maachen, eise Parking um Quartier Gare natierlech, Campus Gare, deen ass jo awer fir Personnes à mobilité réduite do vill méi einfach, du bass séier am Zentrum. dass een dat anescht ugewise kritt oder vun eis aus dann dee Moment op de Wee vun enger Beschëlderung geet. Jo, merci fir dës Fro. Bon, d'Problematik kënnt u sech doduerjer, dass mer effektiv an enger Chantierszäit sinn, wou, wann de Chantier bis eriwwer ass, d'Situatioun däitlech verbessert gëtt. Dat heescht, wat ass, wat ass virgesinn? Et ass virgesinn, dass op där Plaz, wou fréier och en Zebrasträife war, dat heescht, wann een am Fong elo eroffiert, de Morgenstern eroffiert, dass do effektiv en Iwwergang wäert sinn, deen och fir Personnes à mobilité réduite geduecht ass, an dass ee vun do aus kann op eng Passerelle fueren, wou een dann och an Iechternach erakënnt. Dat heescht, dee Moment ass, wäre mer do PMR-konform mat engem. Zebrasträife wou mir als Schäfferot och drop gehalen hunn, dass eng rout Luucht dobäi kënnt, dat heescht, dass déi rout Lut kann aktivéiert ginn, fir dass een do och an aller Sécherheet kann aus der Waasserbëlleger Strooss eriwwer goen op déi Passerell. Dee Chantier vun där Passerell, Dee wäert nach daueren bis ongeféier an den Hierscht. Dat heescht, dat hu mer elo haut nogefrot. An d'Luuchtenanlag, déi ass och am Moment an der Prozedur. Déi muss och, well mer op enger Nationalstrooss sinn, duerch eng Geneemegungsprozedur goen. Dat heescht, soen ech mol, bis déi ganz Installatioun do fäerdeg ass, wäert et effektiv nach e bësse brauchen. En attendant hu mer zesumme mat Ponts et Chaussées déi provisoresch Zebrasträifen, deen och giel-orange gekennzeechent ass, an der Rue des Remparts, ënnen an der Rue des Remparts, just virun der Kräizung agezeechent. Do ass och nach eng Kéier den Appell an och wierklech eis Demande als Schäfferot, dass och wann ech gleeft deen Zebrasträifen soll genotzt ginn, well mir kréie ganz vill Feedback, dass eng ganz Rei Leit, och wann nach deen aneren Zebrasträifen nach net a Betrib ass, dass do d'Leit awer d'Strooss iwwerqueren. Mir sinn op enger Nationalstrooss an et ass awer wierklech geféierlech, fir déi Strooss do ze iwwerqueren op enger Plaz, déi net gekennzeechent ass als Stroosseniwwergang. Duerfir wär effektiv eis Demande op där dote Säit, dann erop ze trëppelen, dass dann effektiv nach eng Kéier effektiv d'Waasserbëlleger Strooss ze iwwerqueren an dann iwwert den Zebrasträifen an der Rue des Remparts ze goen, deen do quasi direkt virun der Kräiz, wann een d'Rue des Remparts eroffiert, dee virun der Kräizung ageriicht gouf. Ech si mer bewosst, dass dat eng eng Léisung ass, déi net optimal ass. Et ass eng, déi elo duerch den duerch de Chantier begrënnt ass, deen eebe elo nach net zäitgläich fäerdeg gouf. D'Passerell ass ass déi, déi e bësse Retard krut. Duerfir ass déi elo net mat der Strooss, déi elo opgaangen ass, fäerdeg ginn. Mee gutt, do maache mer all eis Beméiungen, och, et ass haaptsächlech Ponts et Chaussées, mee mir bleiwen natierlech och do hannendrun, dass déi Aarbechten do esou séier wéi méiglech effektiv ofgeschloss ginn. Wat bei der Passerell elo och nach nei dobäi kënnt, dat ass, dass mer gefrot hunn als Gemeng, dass d'Passerell och e Gelänner kritt, och zur Sécherheet vun de Leit, och wann do keng héich, keng wierklech immens. grouss Héichte sinn, mee et ass eis awer wichteg, dass een déi Passerell do ouni Geforeplaz kann iwwerqueren. An do waren elo nach e bëssen Diskussiounen iwwert d'Material vun deem Gelänner. Dat si Saachen, déi net vun Ufank un virgesi waren, mee wou mir awer als als Schäfferot drop gehalen hunn, dass do d'Sécherheet effektiv zu zu esou gutt wéi et geet assuréiert ass. Dat ass déi dote Säit. Et gëtt dann nach déi aner Säit vun dem Parking Bénédictin. Do wësst Der, dass effektiv och zwee Zebrasträifen op der Haaptstrooss sinn, wou mer dann nach op der op der N10 sinn. Do sinn zwee Zebrasträifen op der Haaptstrooss, déi ee mat enger Trap kann erreechen. Dat heescht, eng Trap ass net PMR-konform. Et ass awer esou, dass am Kader vun dem, och vun deem Chantier hei virgesinn ass, dass et och do quasi en Accès gëtt, deen dann och PMR-gerecht ass. An zwar ass, awer dat ass eréischt am Schlussstadium vun dem Chantier hei an der, also am Plang, dass am Fong quasi och e bësse wéi eng, e Passage gemaach gëtt, wou een herno erop bei den zweeten Zebrasträifen op d'N 10 kënnt. Dat heescht, dat wäert dann eppes sinn, wou een och ka vum Parking Bénédictin dann op, op bei d'Strooss kommen an dann do iwwerquere fir an de Park ze goen. Dat wäert PMR-konform ginn. Dat ass awer en Deel vum Chantier, deen an der Planung vu Ponts et Chaussées e bësse méi wäit hannen ass. Mir sinn do direkt niewent och der Pompelstatioun vun der vun der Gemeng an do ass aktuell nach d'Installation de chantier vun de Baufirma, déi amgaange sinn de Chantier Morgenstern ze realiséieren. Dat heescht, dat wäert effektiv dann eréischt en cours de route kommen, mee mir wäerte vun zwou Säiten aus Situatiounen hunn, wou mer PMR-gerecht Accèsen wäerte kënnen assuréieren. Du has nach d'Fro gestallt mat dem Parking, mat der Beschëlderung. Jo, et war éischter d'Kommunikatioun, well eis ass scho bewosst, wéi mer d'Fro gestallt hunn, dass dat heiten alles eng Situatioun ass, déi natierlech, ça découle du chantier, dass ebe just, wann s de als Tourist oder egal als behënnert Persoun, wann ech dat dann elo esou däerf soen, du bass endlech geparkt do an du, du, voilà, an da kënns de net fort, dat ass ëmmer immens ermiddend. Dat heescht, et geet eigentlech méi ëm déi Kommunikatioun, ech weess och net, eng Beschëlderung, wou gesot huet, hei während dem Chantier hutt Der vläicht méi einfach an deen anere Parking ze fueren. Ech weess net, wéi een et hikritt, schonn ënnert eise Bierger vläicht an eisem Plang vu Personnes à mobilité réduite eng Kéier am Buet och gesot, dass de Parking Bénédictin am Moment schwiereg ass. Voilà, dat ass éischter d'Beschëlderung. An dat anert, dat ass eeben, wéi mer et maachen, dass während dem Chantier vläicht de Parking Campus Gare, ech weess et net, déi Logiciellen, wann s du eng, eng Sich méchs, du hues bei Google, hues de Leit, déi bezuelen, dass se déi éischt sinn, déi oppoppen. Ass dat bei de Parkingen? Kann een do och e Parking als Gemeng an de Vierdergrond sëtzen par rapport zu engem aneren? Dat ass eng, ech weess net, eng, eng, eng. Wëssensfro, déi ech net hunn, dofir froen ech. Ech weess dat och net direkt. Ech kann awer soen, datt ech weess, datt d'Hoteliere vun Iechternach den Touristen déi zwee Parkingen uginn. Deen ee Parking ass gratis an deen anere Parking, dee kascht 5 Euro den Dag. Dat heescht, wann een dann de Choix mécht, op wéi ee Parking datt ee fiert, do kann et da sinn, datt och déi Consideratioun vun engem Coût, deen een awer bezilt, mat spillt. Mee et ass richteg, dass am Moment deen een net esou gutt Mee wann een den Hotelier accessibel schonn ass. alleng dann awer seet, voilà, vläicht fir eng Persoun, déi dann awer en anere Besoin huet, ze soen, deen do Parking ass vläicht dann fir Iech méi ubruecht oder méi einfach accessibel, voilà, dat ass dann an deem selwechten, an der selwechter Idee, wéi s du elo sees, wann s du d'Kommunikatiouns kanns maachen, deen een ass gratis, deen anere muss e bezuelen, kanns de och Kommunikatioun maachen, deen doten ass méi einfach erreechbar fir Iech oder net. Also d'Hotelieren hunn och d'Méiglechkeet fir eng Vignette ze kafen, déi hiren Hotelgäscht ze ginn, fir dat déi sech kënnen op de Parking a Kack stellen. Dat ass nach eng drëtt Méiglechkeet, déi besteet. Ech weess awer just net, ob se dat de Leit och ubidden. Dat misst ech mol eng Kéier nofroen, dat weess ech net. Mee wat een, mir mussen awer och iergendwann eng Kéier kucken, ob mer villäicht net op de Wee vun engem neie Parkleitsystem ginn. Mir haten een, deen méi schlecht wéi recht funktionéiert huet, dat ass gelaf iwwer, ech soen, Sensoren, déi am Buedem waren. Wou s de déi dann zielen, wann s de, wann s de driwwer fiers. Dat ass alles iwwerlieft gewiescht. Do ginn et momentan nei Méiglechkeeten, fir iwwer Kamerasystem ze fueren, déi dann erkennen, wéi vill Parkplazen um Parking fräi sinn. Also do ginn et hautzedaags ginn et do vill méi flott Méiglechkeete wéi dat, wat mer haten. An d'Fro ass, ob mer net iergendwann op dee Wee ginn, datt mer awer dann déi Parkinge propper ausschëlderen, déi mer hunn, och mat deem Wëssen, wat mer alles fir d'Zukunft nach wëlles hunn ze plangen. Merci. Dann d'Froe vun der CSV-Fraktioun. Déi éischt Fro hues de, mengen ech, elo scho beäntwert, Carole. Déi éischt Fro, den éischten Deel vun eiser éischter Fro. Mir hunn nach e klengen zweeten Deel, an zwar war am Fong och geplangt, e Parkhaus op dëse Parking ze bauen. Ass dat nach ëmmer aktuell a wou si mir mam Planning drun? Jo, mir hunn eng eng Pré-Étude gemaach, maache gelooss, wat e Parkhaus op dem Parking Bénédictin ugeet. Mir hunn awer also e Stack drop, e Stack drop, wat wat awer an där Étude de faisabilité, wéi e Parkhaus am Endeffekt ausgesinn huet. Mir hu gesot, datt mer d'Schafe vun engem Parkhaus oder engem zousätzleche Stack op där dote Plaz géifen ofhängeg maachen, datt ob de Shoppingprojet lancéiert gëtt oder net. Dat war dee Moment, wéi mer gesot hunn, Maache mer elo an de Budget 2025 eng Planung, also pardon, eng Realisatioun dran oder net? Mir hu gesot, mir maachen et nach net dran an de Budget 2025, well de Projet Shopping jo och réischt fir 2026 virgesinn ass a mir wéilten deen och gären an enger éischter Phas lancéieren. Dat ass deen ee Punkt. Entretemps si mer an Diskussiounen mat dem Stat, wat de Parking Sainte-Croix ugeet an do sinn déi Diskussiounen ginn an déi Richtung, dass de Parking Sainte-Croix villäicht och méi e grouse Parking kéint ginn, wéi dat wat initial virgesi gouf. Mee voilà, dozou kann ech elo aktuell nach net ganz vill soen. Mir hu Mëtt Mee hu mer eng gréisser Reunioun, wou ënner anerem och de Parking Sainte-Croix beschwat gëtt mat de staatleche Verwaltungen, déi do mat, déi do mat diskutéieren. Mee dat sinn u sech, soen ech emol, zwou Äntwerten. Dat heescht, déi eng ass net, Éier de Shopping wierklech leeft, brauche mer op där dote Plaz méi eng grouss Parkinfrastruktur. An zweetens, mir sinn och an Diskussioun, ob eng méi grouss Parkinfrastruktur um Parking Sainte-Croix geplangt gëtt. Dofir ass à ce stade, an dat ass och net am Budget virgesinn, op där dote Plaz e méi grousse Parking geplangt. Merci fir déi Infoen. Eis zweet Fro ass par rapport zu der Petite Marquise. Wou mir am Gemengerot de Budget virgestallt kruten, gouf fir dëst Joer ugekënnegt, en Architekteconcours fir d'Marquise ze lancéieren. Wéini gëtt dëse Concours lancéiert a kéinte mir iergendswann do den Dossier presentéiert kréien? Jo, dat ass richteg. Et ass och an der Architekteconcours ass och schonn un engem Cahier des charges geschafft ginn. De Cahier des charges ass awer nach net ofgeschloss ginn. Firwat ass en nach net ofgeschloss ginn? Abee well mer elo säit, ech géif soe säit zwee Méint och Synergië gesicht hunn zu dem Projet, dem private Projet vis-à-vis, dat heescht de fréiere Projet Art de vivre, wou d'Iwwerleeungen an déi Richtung ginn, fir Synergien ze sichen tëschent éischtens deenen zwee Chantieren an zweetens och tëschent deenen zwou Realisatiounen, wou et drëms geet zum Beispill déi ganz Energiezentral, egal wéi eng Form et elo unhëlt, zesummen ze gestalten. An do si mer amgaangen ze kucken, wéi mer nach weider Synergien tëschent deenen zwee Projete kënne maachen. An do si mer elo am Moment nach nach net wäit genuch, fir Iech do weider Informatiounen ze ginn. Mee mir halen Iech um Lafenden. Wéi gesot, et ass e Cahier des charges schonn wäit wäitgehend preparéiert ginn, mee en ass elo nach net fortgeschréckt ginn, well en ass elo nach net lancéiert ginn an deem Sënn, well mer do eben nach. mat zesumme mat dem Promoteur op där aner Säit, awer och zesumme mat de staatlechen Instanzen, déi och do mat vläicht e Rôle wäerte spillen, nach an Diskussioune sinn, wéi mer do de Site optiméiere kënnen. Dir wësst vläicht nach, dass ee PAP, dat heescht, dass en zesummenhängende PAP, souwuel d'Markis wéi vis-à-vis den ale Projet Art de vivre, an et mécht duerchaus Sënn, fir do Synergien ze maachen op deenen zwee Siten, well mir sinn an engem ganz, ganz enke Kader, mir däerfen net méi wäit an de Buedem goen, soudass et do eis Volontéit ass, fir déi Projeten beschtefalls zesummen ze realiséieren, fir dass och net an zwou Perioden e Kran do mëtten an der Strooss muss stoen. Ech mengen, dat wär gutt, wann een déi zwou Saache kéint zesumme realiséieren. An do si mer awer am Moment ganz zouversiichtlech, well déi Diskussiounen, déi mer do hunn, déi si ganz villverspriechend, fir do vläicht e gemeinsame Projet och draus ze maachen. Jo, ech hunn nach eng Fro zur Vitrisschoul. De Ricardo, deen sech haut entschëllege léisst, huet eis matgedeelt, dass an der Schoulkommissioun kommunizéiert gouf, datt d'Vitrisschoul ënnen an nees fir Précoce-Kanner géif opérationnel ginn. Wat ass do konkret virgesinn a wéi en Impakt huet dat op d'Planung vun der neier Sportshal? Jo, also et ass esou, datt an der Schoulkommissioun d'Organisation scolaire provisoire presentéiert gouf an datt an där Schoulorganisatioun virgesinn ass, datt mer eng Précoce-Klass méi hunn, wat eng ganz gutt Nouvelle ass. Dat heescht, mir gi vun enger Précoce-Klass op zwou Précoce-Klassen, wat och d'Volontéit war vun der Gemeng, wou mer eng Kommunikatioun gemaach hunn un all d'Elteren. Mir hunn insgesamt elo 31 Kanner, déi sech ageschriwwen hunn, fir an de Précoce ze kommen. Am Verglach, mir haten der d'lescht Joer, mengen ech, 23 an dat Joer virdrun hate mer der ronn 20. Dat heescht, mir sinn do schonn e bëssen an der Zuel eropgaangen. Et ass sécherlech nach Loft no uewen a mir wäerten och weider Efforte maache fir méi Kanner schonn an de Précoce ze kréien, bei dem Indice social, dee mer eben hei zu Iechternach hunn. Aus där Situatioun eraus, dass mer eng Précoce-Klass méi hunn, brauche mer niewent de 7 Säll, déi mer fir d'Spillschoul brauchen, Cycle I, brauche mer zwee zousätzlech Säll. An do si mer op dem Site vun der Lira, stousse mer op eis Grenzen. Do sinn aktuell 8 Klassesäll occupéiert a mir hu keen néngte Klassesall, deen och plein pied accessibel ass. Wann Der Précoce-Schoulklassen oder Spillschouls-Schoulklasse maacht, dann ginn et Virgabe vun dem Staat, dass déi Schoulklassen net däerfen elo op engem zweete Stack sinn. A mir sinn och an dem, an der Lira generell mat der Plaz limitéiert. soudass mer verschidden Optioune gekuckt hunn, wou mer kéinten déi Klassen, deen zousätzleche Klassesall ënnerbréngen. An der Lira war d'Analys déi, do war nach e Klassesall ënnert dem Daach. Bon, dat ass suboptimal, ass d'Konklusioun gewiescht vun eisen Techniker, soudass u sech mat eisen Techniker zesummen d'Propos déi war, a mir wëllen et och elo esou realiséieren, dass ee géif an der Vitry-Schoul ënnen zwee Säll, dat heescht et geet net ëm alleguerten d'Säll, mee zwee Säll nach eng Kéier nach eng Kéier ophuelen, fir do de Précoce zesummen ënnerzekréien. Dat heescht, dass déi zwou Précoce-Klasse géifen an zwou Klasse vun der Vitry-Schoul erakommen. Firwat de Précoce? Abee, mir hu gesot, mir géifen et de Précoce maachen, fir dass och d'Spillschoulsklassen elo net vunenaner getrennt ginn engersäits an anerersäits, well mer d'Précoce-Kanner och wëllen integréieren an d'Maison relais. Et sinn elo scho ganz vill vun de Précoce-Kanner, déi och an d'Maison relais ginn an do hu mer scho e puermol d'Demande kritt, ob zum Beispill d'Précoce-Kanner net kéinte mat engem Bus hin an hier gefouert ginn, well heiansdo ass et immens, ass et awer fir déi Kleng wäit, wa se vun der Lira bis an d'Maison relais trëppelen. An duerfir hu mer gesot, Wa mer elo zwee Klassesäll vun der Vitry-Schoul reaktivéieren, dass mer da géifen déi zwou Précoce-Klassen eriwwerhuelen, dass déi ënnen an d'Vitry-Schoul kommen. Mir maachen dat awer eréischt mat Sécherheet, wa mer eng Analys gemaach hunn, esou eng kleng Schadstoffanalys. Also eis Techniker ginn dovunner aus, dass d'Vitry-Schoul ënnen vun de Wäerter hier iwwerhaapt kee Problem duerstellt, well do ass alles no dem Héichwaasser nees an der Rei, mee fir deem awer einfach och eng. e Beweis ze ginn, wäerte mer awer do eng Analys maachen, fir dass och déi Loftqualitéit an einfach och generell d'Situatioun do vun dem Gebai an der Rei ass, fir do och kënnen Schoul ze halen. An da si mer amgaangen, Devisen eranzehuelen, fir, an dat sinn déi Saachen, déi futti gaange sinn, reng op dem Stack, fir nei unzesträichen, fir d'Elektresch an d'Rei ze setzen, dass déi Aarbechte gemaach ginn, ebe lo an den nächste Méint, dass déi doten zwou Schoulklassen do kënnen hikommen. Dat heescht effektiv, dass am nächste Schouljoer op deem dote Site d'Sportsinfrastruktur nach net gebaut gëtt. Mir sinn an der Situatioun, dass mer mat eisem Bureau d'études, wat d'Planung méi laang gëtt, wat sech ëmmer méi erauskristalliséiert, dass et immens schwéier ass, op dem Site vun der Gare alleguerten d'Infrastrukturen, déi mer brauchen, ënnerzekréien. Dat heescht, déi Fro, déi sech eis aktuell stellt an déi nach net final geléist ass, dat ass, Gi mer hin a mir, ech soen et elo e bësse provokativ, a mir wurschtelen esou wäit, datt mer wierklech alles op de Site drakréien op der aler Gare, oder musse mer higoen an entweder fir d'Schoul oder fir de Sport en anere Site ze sichen? A mir sinn am Moment éischter an den Iwwerleeungen, fir en zousätzleche Site mat eranzehuelen, well einfach d'Infrastruktur, déi komplett Schoulinfrastruktur plus déi ganz Sportsinfrastruktur riskéiert net op de Site vun der aler Gare drop ze goen. Dat kënnt och doduercher, dass mer elo net méi kënnen an d'Luucht goen, dass de Projet à plat geplangt gëtt an doduercher och eng vill méi, e vill méi grousse Footprint op der, op der aler Gare huet an et dann och awer einfach immens enk gëtt, wat nach eng, eng zousätzlech Schoulinfrastruktur ugeet. Dat heescht, d'Fro stellt sech, an déi ass net final gekläert, Brauche mer en zousätzleche Site? A wa mer en zousätzleche Site brauchen, gëtt dat e Schoulsite, deen zousätzlech ass, oder gëtt dat e Sportssite, deen zousätzlech ass? Och do si mer a ganz intensiven Diskussiounen mat de staatlechen Instanzen. An eise But ass deen, fir déi dote Froen alleguerte virun der grousser Vakanz gekläert ze hunn, well d'Planung vun der Sportshal, Déi ass weidergelaf. Dat heescht, mir sinn ni, hunn ni opgehalen, d'Sportshal ze plangen. An eise Bureau d'études, deen ass elo um Punkt, dass en eisen APS ka presentéieren. Dat heescht, u sech hu mer elo nach net do vum Timing hier, dass mer hannendra sinn. Den APS ass och elo réischt fäerdeg, muss ee soen. Mee et stellt sech eeben elo d'Fro, wou déi Infrastruktur gebaut gëtt. An dat ass nach net final gekläert. Dat heescht dann, fir längerfristeg Vitryschoul soll dat do Gebai dann och da stoe bleiwen, oder? Dat do war jo d'Diskussioun, ob dat iwwerhaapt géif stoe bleiwen elo da fir d'nächst Schouljoer, soss kënnt dann déi nei Klass derbäi. A fir längerfristeg? Jo, also laangfristeg ass d'Vitry-Gebai net méi ze halen. Mee d'Fro stellt sech eeben, Wéi laang bleift et trotzdem nach stoen? Wéi laang kënne mer et villäicht nach iwwergangsméisseg notzen? Mee et ass schonn och virgesinn, datt d'Vitry-Schoul zu engem gewësse Moment wäert ofgerappt ginn. Dat huet sech net geännert. Ok, jo, merci. Voilà, da wäre mer um Enn vun eisem, eiser Gemengerotssitzung. Da géif ech Iech Merci soen an nach ee schéinen Owend wënschen.